Witajcie widzowie! Kontynuujemy dzisiaj naszą przygodę, gdzie w ostatnim odcinku bezprecedensowo urżnęło mi ostatnią minutę mojego ględzenia. Tym razem już się to nie powtórzy, no chyba że odcinek będzie dłuższy niż godzina. Granat dymny. Nigdy ich nie lubiłem w grach, jakoś ich szczególnie nie używałem. Pociski naprowadzające. Dobra. Jak będzie, jak małe modyfikacje, ale nie mogę przeboleć, że przewaliliśmy tyle wyposażenia. Ja już go kiedyś miałem. Smutek. O, bardzo ładna. Śpiesznik spustu. Nie wiem de facto co on daje, ale dobra. Amunicja Exacto. Nie mam pojęcia what's going on, ale bierzemy. Dobra. Niech już to gówno będzie z tłumikiem. Dobra. Będzie odprawa. Dobra, przyboczne. Nie, tu już nie bierzemy tłumika. Wszystko poszło. Pojutrze, patrz. Nie, jutro patrz. Nie, nie wiem. O. Dobra. Jedźmy z tym koksem. Wahoo! Zobaczmy co nas czeka tym razem. Co tu już będzie się działo? Ostatnio się działo na pieprzaniu z helikopterka. Było mocarnie, było. Zobaczymy w jakim tym razem będziemy się poruszać terenie. Mamy już chyba wszystkie opcje pogodowe i klimatyczne zaliczone. Co tym razem? Co tym razem? Czy znowu zima? Czy może coś ale deszczowa Gruzja? Zobaczymy. Ładuj. Lecimy. Młot. Clear. Abzja, Rosja. Clear. All right, gentlemen, let's go to work. If Duke is as good as they say, we just need to get him some room to work. And if he's W not, takim terenie jeszcze nie przyszło nam działać. we improvise. Dobrałem dobry kamuflaż. Dobra. Airspace is Doszli do real punktu tight. Situation's too obserwacyjnego. close for that. We're gonna pull Bardzo our own chętnie. recon on this one. The old-fashioned Moje way. ulubione magnetyczne Drones dziadostwo. and sensors and shit. Drone might not be a bad idea. Sounds like they got artillery doing work. They're taking General Duca seriously. No. Hell, maybe he is worth risking our asses for. Może byśmy spróbowali. Drones up. Faktycznie dron to nie był taki durny pomysł. Clear him out. Już zdupiłem. Ale nie musieliśmy być idealnie po cichu, tak więc drona zobaczyli, ale nas nie! I takich wyrżniemy wszystkich w pień. Get ahead. It's just a team. I'm moving. Dobra. Trochę tam jest chłopa. Spróbujemy może zrobić to w miarę po cichu, w miarę. Dobra,
Jeden, 2 targets marked. 2. Holding for your shot. Ready when you are. Ready to fire. Nie tak to sobie wyobrażałem. Może troszeczkę ja się uaktywnię. Back one. Jak on tą broń fajnie mu odkłada grzecznie. Dobra. Aha, naprowadzające pociski, no tak. Watch it, they're looking your way. Camo activated. Second target. Spróbujemy. On your shot. Open fire. On the move. Żyjemy. Nawet nie było alarmu. That's 2 targets. And he's number 3. Spróbujemy? Set to fire. Spróbujemy. On your go. That's a kill. 2 marked. Holding for your shot. On you. Ready. Ready to fire. Marking the A? third. Target A 4. to i zaznaczmy czwartego. Ja sprzątnę najprostszego, co? Ready. Fire. Scratch another one. Idealnie! There's Jak zawsze. further on. Move up, let's get a look. A, panowie, co tu mają za wyposażenie? A, już wolę mojego. Dobra. Hunter copies, Overlord. We'll figure something out. Dobra, póki co poszło idealnie, po cichutku. To może trochę nie do końca w moim stylu, ale... Liczy się efekt, a efekt był dobry. Camo activated. Właśnie Deploying może. drone. Wyślijmy naszego małego przyjaciela. Keep your eyes open. This place is packed with hostiles, and we're the ones doing the ambushing. Dobra, dobra. Roger that. I'm not loving these odds. Drone might even them up a little. Mogę w końcu tym dronem, czy nie? Checkpoint. Take it down. Dobra. Do boju. Careful, they're gonna spot you. 30, move in position. Było blisko, ale nauczyłem się padać. Squad at most. Ładnie, taka polska złota jesień. Tylko, że nie w Polsce. A spróbujemy podejść jak najbliżej, żeby tak uderzyć prosto w serce przeciwnika. Careful, they're looking your way. Second target. On your shot. Say when. Kill confirmed. Dobra. Dwóch leży. Teraz spróbujemy tych trzech. That's 2 targets. Nie wiem, czy się uda. On your go. Hostile with an LMG. In the window. Spróbujemy. Fire, fire. Second Udało target. się. I got another hostile here packing an LMG. Holding for your shot. Ready to fire. No, idzie jak po maśle póki co. I'm moving. Camo's active. You're gonna get spotted. Mark 2. Two marked. Holding for your shot. I lost my line. One shot, two kills.
close to a good vantage point. Proszę. Osiągnięcie, niewidzialny zwiat. Niewidzialny zwiat, widzialny dziad. Dobra. Gdzie nasz czwarty kolega? Czwarty pancerny, lecz bez psa. Kolegu. Dobra. To już nie jest to, że tam... Są profesjonaliści dosłownie we wszystkim. Top off. Swap ammo if you need to. We're gonna hold here a second. Okej. Mi się bardzo podoba. Bardzo ładne krajobrazy. Bardzo ładne. Watch for threats. Copy that. Nice view. What are we looking at? Looks like a field HQ. Fraps się wkurwio. Looks like a good place to start. Overlord, this is Hunter. We have eyes on a hostile field HQ. We're gonna move in, see what intel we can find. Copy that, Hunter. Watch yourselves. This thing goes south. We're not going to be able to pull you out. Dobra, poradzimy. Understood, Overlord. Hunter out. Dobra, Fraps, daj sobie spokój. Nie bądź żyła. All right, gentlemen. Let's go knock on some doors. 30's good. Roger that. Chodźmy pukać. Let's go, Ghost. Lubimy pukać. Ammo's up. Członki. Chodźcie. There's a bridge up here. You want to salt straight across? Looks like we can get down the bank if you don't mind getting dirty. A little more subtle. Target is the building. Mały przyjaciel do boju. Don't much care how we get there, as long as we get there. There are hostiles right there. Up on the bridge. Trochę ich jest. Ale. Chyba można sobie sprzątnąć snajpera. Where are they? In the building. Kill confirmed. Można było. I got eyes on a fixed gun. 9 o'clock. Środkiem mostu może się nie będziemy Over in przebijać, that tak? building. Żeby było oryginalniej. Reloading. Second target. Marking target 3. Ready to fire. Do it. On the move. Padaczka, chłopie. Mam nadzieję, że to nie na chodzie. I've got eyes on 2 more. Check your 9. Bagged one. Dobra. Coś mi się to nie podoba. You're gonna get spotted. Kill confirmed. Got another one here. Było blisko. There, to the left. That's 2 targets. On your shot. On your shot. Sobie zajmę ładną pozycję u góry. There's another one. Jeśli tam oczywiście nikogo nie będzie, kto by nam miał ochotę przeszkodzić. Raczej nie. Fire. Add one hostile. Where do you see him? Coming up behind us. Faktycznie. 3. A nie, 3 tam more chyba hostiles on wchodzi do site. budynku. 12 o'clock.
Najpierw może wyczyśćmy przed budynkiem. There's another one. 12 o'clock. That's 3. Negative. No dobra, to nie. Czyścimy budynek bez tego. They're looking your way. Watch it. Negative. Negative. 2 marked. Negative. Nie, to nie. Dropped him. That rang some bells. They're moving to cover. Moving, cover. They're circling left. All right. Suppressing. Right. Koniec tego. Got one. I'll get you clear. Co to? 9 o'clock. Target down. Dobra, dobra. Copy that. Head down. Let's finish this. Reloading. Ogarniamy. Śmierć z powietrza. Dropped one. Roger that. Wybacz. Watch those sandbags. Mounted MG. Target down. Don't let them break through. I'll keep them pinned. Left, on the left. Świetnie rzucił tym granatem. Scratch one. Hostile down. Straight ahead. Hostile down. Tam się okopali dziady. No, 12 o'clock. Assault rifle. padł, ale czy to wszystko? Chyba nie. Got one. Copy that. Keep your eyes open. Let's see Dobra. what we can find. Przegrupowywujemy się. Co tu mamy? That's off limits, buddy. Bierz dane. Dobra. Looks like they got General Duca ringed in by artillery. Positions are pretty close by. We knock those out, it might give Duca the breathing room he needs. I want to check this building first, though. Might be more of them holed up in there. Powiadasz, że mogą się tam chować. Taka rzeźnia jeszcze by nie wyszli. Engage! Whoa. Watch your BTR! Get the cover! They're moving! ABC! Watch that ABC! Ale widzą nas czy nie? Dobra. Zniszcz. Ciekawe. Ja pierniczę. Here come more of them! Look out! Dobra. O! Dawaj! Fuck, overheated. Keep this up and I'll bet that bug out! Nie mam konta. Dobrze, wycofaj ładnie. Ale ja... Wow! Holy hell! Pomocy! Duchu! Dziękuję. Teraz, dawaj, bierz! Dawaj go! Dawaj, chodź! Już się poli. Jeb. Dobra. Zresztą po staremu.
Watch it, they're moving! Hostile down! Get ahead! Reloading! Fuck. He's down! To nie był dobry pomysł, żeby się wychylać. Rzekłbym tragiczny. Alright, we're good. We're good. Alright. Co to może za broń? Stack up. Clear! Clear! Kryje. Reinforcements are inbound from the west. They're gonna try and trap General Duca's men between them. Overlord. Not a chance. General's commo frequency? Affirmative, Hunter. What's the plan? Tap us in. Kozak's gonna make contact. Copy that, Hunter. Just do me a favor and don't mention us by name, all right? Stand by. Warn them about the attack and let them know we're gonna take care of that artillery. Kozak, you're in. Генерал Дука, с запада приближаются вражеские силы. Какое подтверждение? Сообщите вашу дислокацию. Мы идем уничтожить артиллерию. Мы сообщим, когда задача будет выполнена. Кто это? Союзники, господин генерал. Как это узнать? Узнаете через минуту. Конец связи. Is he on board? You will be as soon as we take care of that artillery. Then let's do it. Dobra, uciszymy. No to są chyba jajka jakieś. Tanks. A whole lot of tanks. Well, shit. Keep your heads down. Let them pass. We can't tangle with that. No, dobra. Wreszcie pobraliśmy jakieś nowe wyposażenie. Zabezpiecz, dobrze. AK-47. Może miały mały zwiadzik? Deploying drone. Well, shit. Moving. On point, gentlemen. It's gonna get real hot. Widzę, że taka dość otwarta struktura misji, naprawdę coś Just a fajnego. few. Nie tylko skrypty i jedna utarta ścieżka. Okej. On the move. Spróbujemy to jakoś taktycznie ugryźć, tak żeby może się nie wkopać już w pierwszych minutach. Three hostiles. Ryzyk fizyk. His history. Właściwie nie wiem, co by tu... Watch it. You're about to get spotted. Mogę znaleźć zwłoki. Za moment. Jakby tak sprzątnąć tego i tego. On you. Nie wiem, czy to zadziała. Bye. You're gonna get spotted. Gościu, wolałbym, abyś tu nie podchodził. Target down. They know we're here now. A to już, po problemie. Flanking. Scratch one. They're moving. Tam macie jednego, Contact, get ahead. They're pinned down. tu Target down. 9 o'clock. Flash down. Flank left. jednakowoż mogło być lepiej. Hostile, 9 o'clock. Hostile on the
proszę, mała flanka. What are we dealing with? They've got me pinned. I'll get you clear. Let's take it up. Stay on them. Hostile down. Auto six. Shit. Gdzie jeszcze macie? Aha, dobra. He's down. Trochę po cichu, trochę nie. Heels. Move it. Mamy tam jakiegoś cwaniaka. Roll clock. Taking heavy fire. One Dobra, sec, I'll ziom. get you clear. Watch that gunner. A, They're breaking down. Keep the pressure on. Big gun right there. Where is he? Sandbag. Hostile dobra, strzelec zdjęty. Roof, on the roof. Hostile right. Kretyn zdjęty. Drugi również. Keep this jumping up and down, bug out. Watch that MG. Trzeci. Where? Fight that way. Running. Panowie, pokryjcie go ogniem, bo nie mogę. Okej. Big gun right there. Sandbag. Sit down. Ja nie mogę tu siedzieć. Tug it down. Don't let him regroup. Watch it by the truck. Tug it down. Dobra. Lee, moving to cover. Co jest? They're up on the roof. Skąd biorę? Heads up, they're moving. Okej. Dobra, zmieniamy stronę ulicy. Woo! Left, watch the left. The roof, on the roof. Dropped Czysto, one. czysto. They are sweating now. Tug it down. Move to cover. Get a charge on it. Bring it down. I've got him pinned. Watch that window. Mówimy tak. Copy, frag out. Hostile down. Dobra. That's it. We're clear. Limber! Jedno stanowisko artylerii mamy. Szkoda rozpieprzyć takie cudo, no ale... Charge is set. Get clear. Camo activated. On to go. Jeszcze jedno! Wracamy się. Szkoda, fajnie było. Moving. That got their attention. Świetnie. On the left. It's a truck. We got reinforcements. Nailed one. I copy. On the road. Target down. They're moving. No tak czułem. Next to the well. You're in trouble, man. Get to cover. Move, move, move. They're pinned down. Moving, cover. Left side, watch it. Bus, by the bus. He's down. Reloading. Target down. Okej. Dość tych emocji w tym momencie. Misja jest... Ciąg dalszy nastąpi.